写下密密麻麻的文字，这些爱办学的学生们并不是在写情书，而是在写祝福卡给东马的无国籍孩子。I write that sentiasa senyum dan bahagia dan rajin berusaha because I want them to not give up, jangan berputus asa and focus on your goal. I want them to focus on their goals. 透过影片了解无国籍儿童的悲歌，也更加珍惜自己所拥有的一切。Sebab mereka bukan kewarganegaraan and then lepas tu diorang ingin belajar tapi tak boleh belajar. Kita patut bersyukur sebab dapat pergi ke sekolah dan belajar sungguh-sungguh untuk masa depan kita. 目的是我们要让孩子知道爱迪的孩子其实你们是很幸福的。我们也是要让那个沙巴那个角落的孩子知道其实这里有一群爱迪的学生也是爱着你们，所以我们就特地把了这个祝福卡写给他们。爱办学孩子的这份爱漂洋过海送到了沙巴雅碧无国籍学生们的手上。Ini pertama kali saya dapat kad daripada orang lain lah dan macam mau nangis, gembira banget dapat kad ini. Saya sangat gembira karena dapat surat dari jauh dan saya harap semoga di sana sentiasa sehat selalu dan belajar bersungguh-sungguh dengan baik. 从吉隆坡到沙巴雅碧，祝福卡跨越了超过1500公里的距离，但是因为爱，让这些孩子的心没有距离。大爱新闻刘静欣、戴辉达、林奇斌、吴永贵，马来西亚报道。